Assalamualaikum, selamat pagi, dunsanak sadonyo, urang Tiaka di mana saja berada. Lah tibo pulo den di Tanah Lapang, atau dalam bahasa Indonesianyo di Lapangan Bola Tiakar. Ikolah kondisi lapangan bola awak kini, sanak sadonyo. Rumpuik lah satinggi lutuik. Ha, inyo lah ko ungguak rumpuik, ha, lah satinggi lutuik. Ha. Banyak ungguak-ungguak samen itu yo, sanak. Tu, tunggak gol lai ado juo. Tapi lah bakarek, lah lipuik pulo dek somak. Ha, yo lah lamo ndak tapakai nampaknyo lapangan bola awak ko, sanak sadonyo. Jadi, rumpuik lah tumbuah liar. Itu di suduik bolah ka ilia itu dulu adolah heler atau tampek panggilingan padi. Kini lah lamo pulo ndak aktif atau indak tapakai lai. Kalau dulu, bagi nan lah usianyo lah cukup panjang, yo, untuk angkatan 80-an, angkatan remaja di tahun 90-an, dulu kito mangalami lai banyak kegiatan di lapangan iko, antara lain latihan main bola, pertandingan bola antar desa, dan lain-lain sebagainya. Kini nampaknyo lah lamo ndak tapakai leh lapangan awak iko. Itu Bukik Batu Putiah, lai nampak siak siko, sanak. Hari kurang elok, mendung. Tapi lai nampak juo. Ki Kanji namo dek awak iko, eh. Nah, lokek-lokek di Sarawak awak kalau awak lalu siko. Ha. Kini lai banyak je siko. Itu ado jauh cieknyo. Jauh, kadang-kadang bapaukan siko yo. Karano rumpuiknyo banyak, jadi bisa untuak dimakan oleh jauh atau hewan ternak sapi tersebut. Yo lah toba rumpuiknyo, sanak. Lah toba bona. Kok ado nan batanyo, baa dek lah sampai pulo tangah lapang mah, kiun. Ndak obeh ajo korojo. Kok ado pulo nan batanyo baitu, bialah jujur, den akui sanak, den ka iko dek mandonga ado kabar duka, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah berpulang ke rahmatullah. Namo liau Etek Ruh, istri dari Mak Mas. Satahu ambo rumah beliau di situ, sanak. Di ampiang tangah lapang iko kan. Satahu ambo dulu beliau di situ. Lah baliak ambo ka rumah itu. Lah baliak nan cako situ. Tapi ndak ado urang. Alah agak. Dek mungkin den kurang terupdate yo, sanak yo. Mungkin liau ndak di siko atau di ma. Biko ditanyo lah ka urang. Di ma mungkin rumah duka kini. Awak poi takziah kiun. Untuak nan alun tahu, bialah iko sekaligus manyampaikan kaba buruak, kaba duka, bahwa Tek Ruh lah dahulu. Baliau lah dahulu potang, sanak. Kiro-kiro pukul bara lah potang agak. Lupo pulo den. Mudah-mudahan husnul khotimah, mudah-mudahan amal baik beliau diterima Allah Subhanahu wa Taala dan diberikan tempat terbaik di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Bitu sajo dulu sanak sadonyo, mohon maaf kalau ado nan kurang berkenan, kalau ado kata-kata nan salah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.